Kơ pui lŏ ih mă che ư. Pui lŏ ih mă che a. Pui lŏ ih mă che ư, pui sa cha le o. Hi hi. Mă tơ tu lua lua ta. Hnub no npua ev tawm, npua tseem ev koj thiab mas. Npua sab tsab. Txaus siab tshaj plaws li lauj. Tej hnub khoom khoom mas tuaj txiav tej hnub ntxiv lauj, tsam no yuav npaum no xwb lauj. No siab ob chim lawm, tau npaum no xwb lauj. Siab ob chim ntev 10 chim. Gần 20 khối rồi đấy.